Саламатсызбы, эфирда интервью тапшырыбыз. Студияда Гөлсем Яштанова. Программабыздың қонағы иqtisad фәндәре докторы, Башкортстан мәгарифте үстерү институты ректоры Азат Янгерев. Азат Вәзирович, саламатсызбы. Шулай итеп, 28 февральдә бугаса күзәтелмәгән хәл булды дип әйтәйек. Үзәк банк, Рәсәйдән Үзәк банкы төп ставканы 20%-ка тиклем күтәрде. Был адым ни өчен кирәк ине һәм уның безнең өчен нинди әдемтә булуы ихтимал? Был карар депозит ставканы арту тәэмин итәргә мөмкинлек бирә дип әйтергә була. Бында шундай әйберләр әйтеп китәрмен. Ошо мәсәлән Хаклык банкы менән ВТБ улар бик күпкә үзләрен депозит ставкаларын күтәрделәр. 16-17%-ка тиклем. Мәсәлән Совкомбанк 23%-ка тиклем үзләрен ставканы күтәргән. Һәм был инде Бұл банктар бөтәһеле улар санкцияга эләккән банктар, шулай. Әлбәттә. Шуңа карамастан әйтеп китәрмен инде ошо банкларның бөтә кирәкле ресурслары, бөтә идарә итү тәҗрибәләре бар дип әйтергә һәм бернинди бында куркыныс ниндидер әйбер мин күрмәс идем. Һәм әйтеп китәрмен инде ошо ставканы күтәрү Үзәк банк ягыннан ул инде инфляция хәвефен капларлык кимәлгә йектерүде тәэмин итәсәк һәм ошо финанс һәм хактар тотрыклыгын һәм гражданнарның халыктагы аксаһын, хаклыктагы аксаһын ысызландырудан хаклаясак дип әйтергә була. Ягъни бу хакта ишетү менән йөгереп бара халык банкта хакланып каткан аксаны кулаксак әйләндерергә кирәкми. Әлбәттә, бында әйтеп китәр идем инде ошо ил исендә кулаксагыз исәпләшү менән бернинди дә проблемалар көтелмәй дип әйтер идем. Безнең үзебезнең дә карталар бар, МИР мәсәлән әйтер идем. Һәм шуңа күрә аксаны картадан алудан һәм шулай вкладтарды кулаксага әйләндерүдән бернинди дә мәгънә юк дип әйтергә була әлеге вакытта. Буны әйтергә мөмкинме? Буны әйттегез, депозиттар буенча процентлар күтәрелде дигез бит инде. Элек хакланган, икенче түбәнрәк процент буенча хакланган аксаларды алып, инде югарырак. Бөтә кеше шулай әйтә башлаган дип әйтер идем мин. Әлеге вакытта. Буны долларда хаклаган кешеләргә инде кәңәшләр бирәчәк. Бында һәрбер үзе әлбәттә карар инде. Ошо доллар депозиттарын алхакта улар буенча ла процент арта башлаган дип әйтер идем һәм улар буенча проценттар 8%-ка тиклем күтәрелде дип әйтергә була һәм ошо вкладтарды калдырга була дип әйтер идем мин. Буна ошо 20% төп ставканың 20%-ка тиклем күтәрелүе ул тарихи күренеш диләр. Ундай булганы бар инеме? Ундай күренеш булманы әле. 14%-ка тиклем күтәрелгән сактарда булды. Әлбәттә 20%-ка әлегә тиклем булмаган дип әйтер идем. Һәм бу әлбәттә ошо санкцияга эләккән банкларда уларның эшмәкәрлеген хаклау һәм гомумән Россия халкының аксаһын хаклау өчен эшләтелгән димәк. Әлбәттә, ошо безнең банк системасын хаклап калу шундый бер адым дип әйтер идем һәм ошо безнең халыктың вкладтарын хаклап калу юнәлешендә ниндидер шундый бик шундай уйланылган адым дип мин әйтер идем. Ягъни бернинди дә хәвеф янамай дип әйтергә кирәк. Тагыла бер тапкыр халыкка ошо фондлар, депозиттар менән гарантиялар бар димәк дәүләт тарафыннан. Бу законнан ныгытылганда, чөнки төрле хәлләр булганы бар. Хәзер инде безнең рәсәйләрнең авызы бешкән, ундай хәлләр менән гарантия бар димәк. Әлбәттә, бunda әйтеп китәр идем, ошо социаль селтәрдә халыкта ниндидер шундай гауга тудыру өчен бик күп ялган фейктар барлыкка килтерелә һәм халык ошоларга бик ышанып бара дип әйтер идем һәм ниндидер шундый кәңәш бирәм, нибары ошо рәсми мәгълүмат сыгынактарына гына ышанырга кирәк дип мин әйтер идем. Фейкторга килгәндә, шуларның иң зуры һәм иң хәвефле дип әйтәк, Swift белән бәйле. Бuna унан сыгу, янә һәлә Рәсәйдә шундай зур дефицитка килтерә диләр. Бу гомумән ошо
SWIFT-тан сыгу ул безнең өчен нинди эҙемтләргә килтерү ихтимал? Бында Рәсәйҙең ниндейҙер шундай инструменттары бар дип әйтер инем мин. Ошо SWIFT-тан сыгу минең уйлам буйынса ул күберәк Рәсәйгә түгел, Европаға шундай алама йогынты яһар дип мин әйтер инем. Сөнки безнең Европа менән бәйләнештәр бик тыгыз һәм без Европаға күп кенә алган самолеттар өсөн лизинг түләргә тиешбез. Ул SWIFT аша бара бит инде. Күп кенә товардар алган өсөн ошо безнең түләүҙәр каралган һәм ошо SWIFT-тан без сыга башласак, ул күберәк Европаға йогынты яһаясак дип әйтер инем мин. Демәк, көнбайышта акчаны күбрәк югалту мөмкин. Ошондай мөмкинселектәр бар. Һәм әйтеп китәр инем, бында шундый хәлдә, ошо санкцияларҙы Ҡушма Штаттар күберәк ҡуптарһа, ошо санкцияларҙың без әйтәбез бит инде, таяҡтың ике башы бар дип, һәм ошо санкцияларҙың икенсе башы Ҡушма Штаттарға түгел, Европаға бәреп бара дип әйтер инем мин. Һәм ныҡ ҡына бәрәсәк дип әйтер инем. Һәм бәрәсәк тә, ғөмүмән санкцияларҙы иғлан итеүселәр күберәк Европа илдәре бит әле. Әлбиттә, улар күберәк ошо Ҡушма Штаттар йогынты арҡаһынан ошоға баралар дип әйтер инем. Һәм бында минеңсә Европа күберәк юғалтасаҡ Ҡушма Штаттарға дип көтөргә була. Оҙайлы булыр микән бындай санкциялар? Әлегеле баяғы килешеүҙәрҙән тора инде, тимәк. Килешеүҙәрҙән тора дип әйтер инем мин, әлбиттә. Һәм минеңсә бында ошо Европа үҙенең юғалтыуҙарын күрергә тейеш дип мин әйтер инем. Һәм ошо газ хаҡтарын алһаҡ бит инде хәҙер 1000 кубометрға, уның хаҡы бит инде хәҙер $2000 килеп яҡынайып бара дип әйтер инем. Һәм ошо бик Европа өсөн ҡурҡыныс дип әйтер инем. Сөнки был Европаға инфляцияға ҙур, ныҡ ҡына этәргес булып торасаҡ дип әйтер инем мин. Бына иҡтисади эҙемтәләрҙе еңеләйтеү саралары тураһында Рәсәй президентының указы булды. Һәм унда ошо эҙемтәләрҙе еңеләйтеү тураһында әйтелгәйне. Ҡайһыларын һеҙ айырым атап үтерһегеҙ? Бында мин әйтер инем инде, һәр бер төбәктең үҙенең үҙенсәлеге бар. Беҙҙең Башҡортостан өсөндә һәм ҡайһы бер инвест проекттар беҙгә бәйле ине. Инвест проекттарҙы республикаға күпләп йәлеп итә инек. Бына нисек республика үҙенең иҡтисади үҫеш стратегияһын ошо яңы шарттарға ҡулайлаштырырға тейеш? Һеҙҙең фекер? Минеңсә, беҙҙең Башҡортостан ул ошо коронавирус ваҡытында ниндәй шундай нығыу алған дип әйтер инем. Һабаҡ алды ҙур ғына. Һабаҡ алған. Һәм беҙ шундай шарттарҙа эшләргә өйрәндек дип мин әйтер инем. Һәм ошоноң һөҙөмтәһе ул инде етештереү индексын беҙ алһаҡ, 2021 йыл йомғаҡтары буйынса ул 7,7, 10,5% етте. Был Рәсәй күләмендә бик ҙур ғына шундай күрһәткес булып тора. Һәм ошо 2021 йылдың ғинуарының күрһәткестәрен алһаҡ, беҙ бында 115%-ҡа ете алдыҡ ошо етештереү индексы күрһәткесе буйынса. Һәм был барыһы ла күрһәтеп тора инде, беҙ ошо ауыр шарттарҙа эшләргә өйрәндек дип әйтер инем. Һәм ошо санкцияларға ҡаршы беҙ ниндәйҙер шуны үҙебеҙҙең юлыбыҙҙы табырбыҙ дип мин бик ышанам. Шулай итеп, бына эшҡыуарҙар буйынса ла премьер-министр Мишустин әйтте бит инде, улар өсөн яңы мөмкинлек дип. Ниндәй мөмкинлектәр дип күҙ алаһығыҙ? Бында мин ниндәйҙер шундай фекер әйтер инем. Иң шундай ҙур мөмкинселек ошо санкциялар тыуҙыра ауыл хужалығы өсөн. Сөнки әйтеп китәр инем инде, сит илдәрҙең Рәсәйгә ҡарата яңы санкциялары ауыл хужалығы тармағына яңыса эшләргә юл асасаҡ дип мин әйтер инем. Һәм урындағы етештереүселәргә иғтибар күпкә артасаҡ дип көтөргә була. Һәм әлбиттә, нимә әйтеп китәр инем, беҙ үҙебеҙҙең артта ҡалған, йә бөтөнләй булмаған юғары технологиялы йүнәлештәрҙе һәм тармаҡтарҙы үҫтерергә мөмкинселектәр алырбыҙ дип мин көтәм. Һәм шул иҫәптән
авыл хуҗалыгы тармагына яңыса караш туасак дип көтәргә була. Авыл хуҗалыгы дигән шулай итеп йомгак караудыла, шулай итеп һәргә төбәмәйсә булмай. Кара бойдай запасын тулландырыргамы, юкмы? Борсылыргамы, юкмы дефицит? Минемчә, борсылырга кирәкмәй. Бында безнең бернинди дә азык-түлеккә кытлык көтелмәй дип әйтер идем. Безнең авыл хуҗалыгыбыз бар. Ул, Аллага шөкер, бик матур эшләп килә һәм без белүбез буенча, мәсәлән, Башкортстанда авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативларына 173 миллион һум дәүләт ярдәме каралган дип әйтер идем. Һәм ошо бар ярдәм ул кара бодайды да булдырырга ярдәм итәсәк, калган азык-түлекне дә булдырырга ярдәм итәсәк дип мин әйтер идем. Шулай итеп тамашачыларга теләктәр һәдән? Иң шундай зур теләк ул нисектер ошо фейктарга ышанырга кирәкмәй дип әйтер идем. Ошо рәсми мәгълүмат сыгыныкларына гына ышанырга кирәк дип әйтер идем. Һәм без ошо санкцияларны еңәрбез дип мин ышанам. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп безнең студияла иҡтисад фәндәре докторы, республиканың Мәғарифты үҫтереү институты ректоры Азат Йәнгиров булды. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт. Һау булығыҙ.